Safa Zarahin. Hari ini kita akan membuat slime. Pertama-tama kita masukin yang bening ya. Masukin ya semua. White dulu ya teman-teman. Bubong.